Oboroso bw'umugusi. Bale gocha munago swaiga osike chabia igoro ni yansi oswa nyumba ini tabia yana letekera anyura marwa gocha oswa nyumba umusacha yomo utokaga kwita ase nyumba konyamenyete yo gokomboa ense moigesa bunge akitutu cha South County Kisii ngigati nange no mwana nendoro mwana ngarara ye mwana naitire tikanga nduga igalende katamalende nganda baka polisi ngabatebia ya kyabeiro mwana negaitire bunyaruka we myaka 5 gotibongwa na goitwa gwika gukwa asomukagirwa ochererwa gwika gukwa asense moyagesima ebunge akitutu Masabe County Nyamira uno mongina tabwati keninyo akarangete akwebisine gechunchugo akigo twasaba so gwanja kwaino mubakonye nabigo ya Matia Kefa Nyamboga oyo gwakurumute igoro na gosiro bogima bwaye nigo yasabire gosirwa eyo bamweni Karibu sana mwancho murigaria tugochakana robotiro kubwatia obwoba nigo bono bagendrete kubwata nsase kenyoro Kenya Kongo ime yagesima ebunge akitutu Masaba county ya Nyamira magega yo mwana omokewe meketano kunyara koba kagosariwa na gosia obugima bwaye gentokira abanyakenyoro kwimokano bo robotindi na komochero mukagirwa wikagosiria obugima bwaye muri kito Steven Nyari Kembunde agotomanya senchero bwikirana Amagombo no borobo nene nigo boimoka ase kenyoro Kenya Kongo ase wodi yagesima ebunge yakitutu Masabe ime ya Nyamira mega yo mubere bwe myaka 5 bo mwiseke cho inyanja mokara gotoka gakwirete ase nyumba yo mwamate ase korengana na birori bakweranga nigo mwana uyu atachere twense mega yo kobora korwali tukoria Jumapili hasato karero gakwirete nyumba bu akyo mwana nanyare akiyaya gaki anyo muntu yukwa umwana seina bwali gachanga chaka gukura ngaligie sirimbi kataye musibati onde mbugerie sirimbi gakindi yo mwana one gachaka gukure para gweta akya bantonganye ndige yo mwana one bantonganye ndige yo mwana one obiya bano balinge bagacha bakaswachi bandorogoro bakanyora muntu tayo ngabatebichi bandorogoro na magenda omuntu nale gukura akandora agatama akimora bwati kuchibandorogoro karabwati kucherutie ya mate abantu bagachaka kuchimate chaye ime kwenda bagatirimbo kalio kanje nonka sige koligyo mwana mbere yatengo nyagutirimbo kalende ngo nyakukura ndirenda abantu banyagucha ono nje timetingo soete nyombe yu yamenyire timetingo soete nyomba timetingo igolete nje mpari iga nalenge ngo nyagutirimbo kandi timetingo igolete ngaigo mwana na nyombale mwana na gaitire mwana nabekire rumi ya rogoro nje tingi gati nanye nange no mwana ndoro mwana ngarara ye mwana naitire tikanga nduga igalende nkatamalende nkanda baka polisi ngabatebia ya kyabeiro mwana na gaitire ubwatakana nekiriria ndekenene kyabamenyi bahororo nigo baire getambukire getindi na kumuita goika gukwa umukagerwa Sakari Mumanyi bwe myaka 43 oyu mwana oyu itetua tokete nyomba mwaye goika gukwa bona mambi bwakia oyu toka musobetia ali gusoma ote no mwana oyu one Sakari Mumanyi onde keratoka nalieli bamwita tali muya Ngomukabarali
tari muya omukabarale koreng'ana na Joyce Bosibori hoyu oreng'ina omukagerwa hoyu oitwana abantu goika kwera niga kwerang'a embwa ya sakari mumanyi terabankia na nigo konye asibira sechera asabwa tugetubwa ngoiga ase bikore byogotechera abana nse nabwatetwe nabwate omuswati oyu bakagosana akagenda keragenda omwana abana atigeto oyo makarwara ngo kumubori mwana inkia muna ya neligumba kera iro tunyagitari bagateba na yaya omwana yo yakorekana no muyabetire mwana uri akabera nyagitari agacha akabwatwa agakora eseri omwaka agacha akagambibwa akasibwa emyaka 3 agakora egesibaga eng'ana na ng'ina Esther Okara nigo akwerera obororo konyora beteire korigio omwana oyo korwasirete rituko ria Jumapili mwana nega burite kuruga iga rituko ria Jumapili maragoba saa 1 rindi saa 12 je saa 1 leo mwana naburite kurwa achete kwa esuguma mwana no alenge iga ng'ina kuruga no alenge chengatira lio kangaruga mwana kyali mwangina koro kibakorara ali moga igalende ninya korigio mwana yaya nigo botukibwa abanyanyimbo no bonyabyo botindi konyora bwakoru ase ensemo chietana ine mbarabare erio koria omwana oyu ase korende atokarero ngagenda ngalipoti igoro ngalipoti Monday kera nalipoti Monday y'abasigali bagacha maragoba abasigali 3 bagacha bagakora investigation yao bagakora bakagenda rituko libukaira ngataiya abantu gaki ngonye sitorigie omwana gaki nande bwairire rero bantu mbaiyo asensemo y'abamenyi nigo bagikire kore kigabo kong'u ase batebire ng'anere buya abakagirwa muna abayiga bairerwe getambo kiregetindi Steven Nyariki Mbunde Ensoko TV Nyakongo Gesima Kitutu Masawe County ya Nyamira Mewana Morikito Steven Nyariki kurwa se county ya Nyamira tugusuka bosio mwanchu murigeria mubere bo musacha ya Masireta Steven Musemutia bemyaka 44 kurwa sensemo ya mwingi county ya Kitui oyokonya gukora mirimo yae ase iyogorosia chitaeri kurwa sumwaka bwechirubere na kianda omenyeta ase nyumba yo gokombo ya sensemo igesa wa musioma ewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigatoke mambi yerituko liarera ase nyumba yae maiga yes bose maiga yeri musu liaye goikira abamate korengana na abamwabo nyagusira ase ireta Jafet Muthanja nigo bono abamate bae baereire uro nyagusira nigabwate omuchando bogokorora nabo igo tamenyete nonde ase aborire ase gikagichi kibere bono nigo bono baichaneire ase emirobire yokwane kiwasa abanyanyimbo baika enseme yo akurusio mubero yo kuyoira wika senkendu ya KTRH Morikito Pethuel Machini nwarenga sayo agotombanyia senchiro bwikira mayenda manene nigabwata inse asensemo yigesa ibunge Kitutu Chache South county ya Kisii mambiri sikuria rero maiga yo mubero musache yo Masireta Steven Msemnyithi ya myaka 44 uyukura sensemo cha mwingi county ya Kitui ayomenyeta senseme yo atokaga kwerete ase nyumba yo gukondisia senseme yo korengana na bamwe abanyagusira Jafet Muthanja nigo akweremna Steven Oberime ya county ya Kisii kurumaka wechirubere na kianda na baire bagakoremeramo nere korenda ase kakomorigia tamonyorete kuralitikuria Jumapili. Kama last year nilikuwa huku nilikuwa nafanya kazi huko kunaitwa Menyengwa na nilifanya kazi na yeye. So ni ndugu yangu wa karibu sababu babake na babangu ni mandugu. So ni my real cousin. Na tulikuwa tunajaribu kumpeleka nyumbani, alikuwa anakataa. Alikuwa mgonjwa kwa muda. Lakini sasa kwa muda wa kama miezi 2-3 hivi sijamuona kwa sababu nakaa Nairobi hapa Kisii. Ukwanekere ikyo abo bairere bana Steven nabwate muchando bo korra natabwate bantu egento andake kirete atari nkunywa mariogo wiko gosiria kwayo bogima. Steve alikuwa anakoa sana, alikuwa na shida ya kukoa. Unakisikia na ile kikohozi alikuwa nayo ilikuwa ya hali sana. Kama hii kifo tunaita asthma. Kwa sababu nyingine alikuwa anakoa mpaka anajikunja, unaona huyu mtu ni mgonjwa. Reality ni mgonjwa.
na saa ingine kutembea kwake kulikuwa na shida. Hakuwa na mke, hakuwa na familia yote. So hata ugonjwa wake ni kama imechangia sana, sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia ndio apone haraka. Hata kukunywa mandawa saa ingine ilikuwa na shida kwake, sababu anaweza kosa kukula ndio akunywe hizo mandawa. Steve ni jirani yane. Steve tabere amanere. Nikabwatu burwire bwa gokorora. Ale gokorora sana. Nabatu ali gucha ngakinyinga ali gucha uisiekera nyumba. Analete gucha karure gasi gakora trasho. Gale gucha munago swaiga usieke chabia igoro ni yainsi. Oswa nyumba ini tabia yana litekera anyura marwa gucha oswa nyumba. Tayana litiko soka sana. Igora mororo kogende yacha nando irana. Chinga kichinyinge na chicho. Nigegotebekana nyagusira nigaberega gukora imirimo yo kubeka tiles na nigaberega komenya senyombe yo gukondisa na nigo arekanete asayo egekagechu ikibere chetiro gwikaritse kuri rero ekero rimsuri beriaka abamate wika wake kurate. So asubuhi ndio napigwa simu na mmoja wa nduka hizo anaitwa Masika, ametoka pande za Makueni, ananiambia kuna mzee amepigwa simu akaambiwa Steve amepatikana kwa nyumba. Kwa nyumba yake kumepatikana mtu, yaani kuna nuka. So tukimbia tukaconfirm kama ni yeye. Ndio tumefika hapa tukakuta kweli ni nyumba yake ndio inatoa hiyo harufu. Ono mpaka muna yekiritega abantu aberete nyumba matuka abantu batamanyiti, lakini ndutuma tenga kaliga gasi. Ono mrapa one ge jirani yaye bana basinye inamo nere mono chingi chiaje te komoketa nili musu mpaka bono baje kubura ninga kinki bono yanyari kana rero chingi chikali mono iga nili musu ochurangerio manyene eproti bagenda baigori tisha banyora mayene gakorete kigasirete. Nonya nabo nigo baichanire kwirindoria ko banyanyimbo kuromambya kuyurusa umubiro yo sayo asiyabeteria monyana kucha koboye na kuyira umubiro yo wikasengendo y'nyagitari ya Kisi Teaching and Referral. Ono chetu aberere kurumambi twaganyire kigali egali mu rusi igaiga baakire gisimba ko manyana agire gusubuka bieka ogente kuboine gali yabo nigero gukumya konene tole Kisi County lakini tutabwati obokonyi oroche twa bono gonkumetinga serikali kietu bwate etabwati obokonyi gucha story oroche nyono barangirwe gente kinga gusamaru kanga mbachite kali wikiraiga twakumire sana. Ripotiria Ensoko TV kuroigegesa ime county ya Kisi Chepethuel Machin. Ebono marikito Pethuel Machini na roboti rwa senchera yubo ikira rutogoska bose mwancho morigereria kera serikali ya kaunti ya Kisi yabwatoke biragita gocha kole machipa ara sense mo bonge abo basi hamoneri abo machoge borabu itkoria lero nigo mokonyi bo governor bwe kaunti ya Kisi Mheshimiwa Elijah Obebo hanyara ko baka kuimukia esabali negati abo bisabande kurase kaunti ya Kisi eri gotara chinsemo chichibunge cho eri kurigereria na korotota hemeroberio yokoroisia chipara buna egendrete abwasabona bamenye be chinsemo cho bakambu ya mono hase okoroserwa chipara na korobia obasombi bwabo muri kito kiliforenge no aringa sayo roboti rwa senchero Una njira yemo yokorotota bokoreri gochia asaba nanchi anakigima asokoroserwa chipara elio kororobia obasombi bono ni gensemo yabamenye kurwa asekenyero kiri tembu ime yabo chibarabu ensemo yabunge ya machoka barabu ya county ya Kisi basokire na gwakabunambu yamono gochia asa serikali ya county asemerobiri yo emiyam asa marieta ngor kwetu ndita kaneri tembu go chibarabu itukuria reto no mogoko mona sengenjorero twajire kuri sibo mo deputy governor ito bajigorire mara muyete gutiki para cyo machoge ochiburabu bombaba yana turega gasibire biko ya maram biriga wana tebeta rentega Kisi lero biko ye maram itabi muka konito ngambi yamono asenge nje nakatebe kwanya ko bapareta byanya ko biko termere para ya bochi ne dilete masa gali ongeti mati para ya mirubuya nane myamono byakire koligio mara muga twajire koligio likoba kilo lingo mara mole miru otije para cheito twajande kama tukama tambe se para e para mni guruga iga yagenda chisambi yari mitwega kirangira ijema iga ya serikali ya kaunti ya Kisi kugora nabaga kwatuka chitinga cyo kuri majibara cyase ensemo yabunge yababasi amuna machoga barabu ile kurema na koroise kibara ase chinsemecho amangana agendera
buya simbara tio torenteire biragita bikorema igatipara yachagire korema mora museita twaira ne iringa mbia mono bono bara chabeire buyaga muchanga ngo yore abana mabere school atokone kipasa bya school abana di university abu natoko saba nenya saa mo bwatesi munaga internet igira gita izigitwa birorire kamono kera situra ngo igasingia agende bagokwana n'abararia nigo abamenya bwo batebire muna amagendero ao naganira chinsemo ao che county ya Kisii na ikyo ndegetambukire kiya yoko ya enekia simba igasia endoje yareka ningia kira gite kwenye tukuigwa abandi kwenye kubirora kamono kera tukora mwana metumbu ya mono sana asenge ndo tokari gaziria tebeti ase ground kiae ane tugande gasi kaba nambu ya mono nande genderera 2027 yatore na yamo Baranto dijeru tanyare pato kuchira nambu ya mono ngwata tjipasa ria bana baende school basome ya mono bana bangeno kunyara mabera banyapikipiki mugati meremo bakwira mabere school kwanyu mugabana Elijah Obebo n'ababisa bande kurwase county ya Kisii niko banyara gotarira ase chiwadi ao bobasi mu machoge amuna South Mugirango ere kurigereria bunemerimo yo egenderete abo asasingirira buna serikali ya county ya Kisii nirene gangenene yoko balentera bamenyi be county yo abakorari obuyasi chi sector ao moro muntu mwende kurwararo okendo beke magenzi ward na indo konye kitako brabe tetani yabo yakiro chipa kwere ngambya mone kyatwa ikirega yanyongo mora mona boro no no muya na bora betuisana ngusigo to do irinde pareros lakini anene twara ko abantu ba minto ba rogongorunga mugabana Paul Simbara iri dia gete na chipara chigwenere na araga mwaro iri abantu bagokirero cyara chipara ko bagire chikonya abantu baito ase bimeri byabo ase ukutara kwabo nase ukunyara kobera cyinkongo aba wese baragende bakora ibesara bakore barika kende ko turi buri rwakire para yabengiya abantu tonyara tonyara mu bororo kero bakora gasi yabo na bakora yaba gwenda bakora sikinga cy'ubu bwabo ono toto bambuye mono abantu bamendo kibangiro sibwe nende kigwenere mura mugabana liteira mwaro libira kitego bire binge nembura yatokeye yake mbura yatungusire magega yabire nyingi akiturne kene ngano yabire nyingi kazi itafanyika na mbele itakuwa sawa nabono nigo irabe buya akero chipara kirache koro isigwa nakweneke buna ngoba chire buya elinde kororo byo basombi ingo reporter ya Soko TV ereteriane Wycliffe Orenge Memano Mulgito Wycliffe Orenge na roboti wa senchira iwikira ntuguska busio mwancho muligera so roboti ronde maiga ya kefa nyamboga bwi myaka 20 nebere kogwa na ubusego kwa maiga yokogwa kurwa hase umuteigoro yuarenge kwaroria niko bono yamate yae kurwa sekenyoro gya kura yotukase wodi ya Bosamare bunge West Mugirango county ya Nyamira yasinyire kurusia omubero ya sengendo ya Chiromo ime county ya Kisii asebilia ikire kiribu 350 yamate yo niko bono here no konyora wense yaruru koboria gucha sabarai na bwega bananchi bamoyo bogwancha kobakonya kone kyankonyora bade chibese echo irinde bamweni kefa asenchiringia asa marieta ne onkoro kudorika moige kangwana aiga senke no muswati ominto omwana oyo niga korokwa kefa wano omwana oyo niga arenge gokorega asia ari nyamusi akarabera orore mutetaringe agacha akarwara bone kerarwara agaicha igasobache kugweniwa bona agacha kaenda nyegitari makairo riria enda nyegitari makairo bono akababuna nkubwena ari yake umuntu oyo magaicha akamurusia agabuna ngainchuo ochikonjwera riomote mwana uya akarwa ara mubiro oyo torenge murunge akagenda agachikomuchwera riomote ekarachi komuchwera riomote riria weri riomote egesago gegatigara so mutonde iguru wone egesage keriria ndete gasiaya na ria mwage to mutuguru karakia mwako mutuguru akabwata akagunse abamu abo bagacha bakarangirwa akairu nyagetari kebirigo iria iru nyagetari kebirigo akarusigo immediately nende ritukerio akairu nyagetari Nyamira na ritwa igitawu Nyamira kirira kimya abekire ki machine cia nyagetari wono mwana oyo akaba Nyamira ago bakarabona tigaba mwake transfer guchi Bosongo agaika Bosongo akaberora matuko makaigo mwana uri akarara
bonekera omwana oyo arara togochikoborire nde pili bakagenda oro Saturday bachikomoreta Nyamira gose bamorete Ibara bakanyora epili igere igoro siringi 350. Ninche nabaire na muro omonto bakenga kiasirete ekera agweretwe kwere yu na agete simi omonye no ibare ngo gochwereria ngamubori ngakiare aganda yayambi yaro sabire mix ngora oragerire ne pili okanta itenga kane toirane ngabwatanga jaga gosibichianga inche kingo sibichianga na tumukira kaiga kama konga kiresimi ga kimuta gocha tororo gose nenyangeta to kumochenchi na linda ati mama karuka gaiga ngamubeke pigipigi na kombote pigipigi ngamulini ngamwira baka kebiri gago nje buna narara ireketanda ngachaka kukura mama nali antebeti ngaki takolera ngamuta yayo mwana ominto taiyo takolera ngamuta yayo mwana ominto taiyo ona ngachaka to yumusajo nkiga kingwango ntaikuru mapema toro gose ntokonyo mwana omi omugeni tokonye oyo minto chanwa tokonye kake asogwanja kwaino ncherendete iyo tobwate ono mochiore insepi yo nyomba te iyo nyomba babwate mobirigerie muri abasikorera amariga yona sibakorara murigererie muri abasikorera amariga kuno mongina tabwati keninyo akarangete akwe bisine gechunchugo akigo twasaba sogwanja kwaino mobakonye igo twarira gocha simoni ncherendete tane gongo kubosuboria peri injo mohamate tobebekaina kaki kozwa mwana oyo asirete nyone nisugurie gokora nyone nechaete iyo nyonye nepense nikobekererwe endagera gaki ninche mbogoreti koru mwana enkabarente aki abesi nigo baminto twachire korera twachire gwesangere toge nechikondo togokora ntobwati kende togokora nechikondo tomenyete gaki omochi oyo morigereria omogaka bwenkeye gaki gomokorera tochikobora gaki chanua taimo karera gaki ninwa abana ba Nyasaye mogokonya bari bachandegete baborirwe ekibagokora gaki torentera omwana keba toeni tonyore ribaga riokogenda Toska siasa robotironde mwancho murigaria muraibwense ya Kenya William Ruto nigo bono arigania abarai bechingencho ao kurase county ya Kirinyaga imenyo mbene yo boraibwense haiga somo cho Nairobi kagokwana kurase nsemeyo Ruto nigo bono akirimbu ya mono gochia sababwatani bonsi kurase county ya Kirinyaga asoko mwachi kura chinyinge chinga kyale korigekergo kyoburaibwense asate bire chinga kicha soeta soborai niganyorte konye ense ya gure egento bona bekire omukia okoyegorora. Wacha nirudie mambo nimesema mbeleni. Watu wa Kirinyaga, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kura zenu. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. I don't take it for granted. Hiyo sio nafasi ya kawaida, sio nafasi rahisi. Mimi nasema kwenu asanteni sana. Na kwa sababu nilikuja Kirinyaga, nikawatembelea, tukaongea na tukakubaliana ya kwamba tutatembea safari ya kutafuta uongozi wa Kenya pamoja na nyinyi. Na hiyo nafasi mkanipatia. Na mkanipatia maagizo. Si ndio? Muliniambia kuna kazi lazima ifanyike. Na mimi nataka, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wenu kwa kura zenu, nataka niwapatie na kidogo ile kazi tulikubaliana na nyinyi mahali hiyo kazi imefika. Si ndio? Mlinipatia kazi. Mliniambia mambo karibu 5. Ya kwanza, mliniambia mambo ya uchumi. Mkaniambia nipange uchumi. Nyinyi mnaelewa. Wakati huo 2022 uchumi ya Kenya ilikuwa mahali pagumu sana. Tulikuwa na COVID, tukawa na mambo ingine, uchumi ikakwama, bei ya unga ikapanda, tukawa na matatizo. Mkaniambia nirekebishe uchumi. Mimi nataka niwaeleze. Siku hiyo kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Siku hiyo dola ilikuwa imesonga imefika karibu 160 shillings to the dollar. Siku hiyo exchange rate na interest rate ilikuwa imepanda.
ilikuwa imesemekana wakati nimeingia ofisi ya kwamba Kenya ni kati ya nchi 6 ambayo itashindwa kulipa madeni. Toskobosio mancho morigeria makonyi bomurai bwense kituri kindiki orairo musangerekano bogonchoreria bosobo bonchoreria wechi sector au chia bantonye na somo cho Nairobi hegeikarekyo yentunde ye 22 hegego korekana kero mwaka nigo bono gikirano na bonchoreria au kurwa se chinse cha Africa oske kindiki nigo bona atabire chinchera bago chia bosobaire chinchera bago chia kobwatarana ne chinse chinde ilikwana kyango tinya baro bonchoreria. Nairobi is the vibrant heart of Africa's financial and technological transformation, a city which is distinguished by its dynamic fintech landscape, robust capital markets, and thriving innovation ecosystem that continues to shape the future of Africa's digital economy. As the government of Kenya, we recognize private equity and venture capital as critical drivers of structural transformation, accelerated industrialization, and sustained long-term productivity growth. Accordingly, the government of Kenya views this conference as a strategic platform for aligning private capital with Africa's development priorities and the evolving global investment architecture. This convening reflects strong and sustained collaboration, and I commend AVCA for its 25-year legacy as a leading champion of private investment across Africa. Your role in educating, connecting, and convening global allocators has been instrumental in shaping and expanding the continent's private sector ecosystem. I also recognize the Nairobi International Financial Center Authority for its strategic leadership in positioning Nairobi as a premier regional financial hub, as well as the East Africa Venture Capital Association for ensuring that domestic and regional capital remains firmly integrated into the global investment conversation. The theme, your theme, Break the Mold, Reshaping the Future of African Private Capital, reflects the current Kenyan and African reality across the continent. We are actively rethinking on how we finance development beyond traditional reliance on public debt towards the mobilization of private capital. Mancho murigeria bono tuika homwerio aso komanyaria nekiwa se ritukeriga ria rero na manga nekikura se chinsemo kurendo chikogendera ko yanekia asemesemo yakuru nsoko chinsa isa tukurinda seboniga tukuru mutumo komo kega se studio ya kabere tukurana sensemo ya kabere kurana tura sensemeria yeringana rieke moya no tura se studio no mogaka edunyanga gwaso butkobwara ro tukuboria engencho yerieta esuguye onyara ko bako gutumanya hayenga kyuri manyete birengere byabo mbiri bikero muri kitu kliforenge nera sangire negati yabananchi kurwase orogongo rwa gusitoskare kurana tura se kagetari getambe. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemerobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazi na towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womugusi. Magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria
bono nabo konyora ibagari rya bene riyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere guse twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roga wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumugusi. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Buya kegemo mwancho muligari bwa Soko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Ine noganete bet. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigereria Bwensoko TV, karibu sana naenda senseme iga yeringana rieke moya se Jumatano imukubio iga mbuya mona soko gendra gosangana intwe na bwo mbuya mona soko ene kyankobole iga tiyo gochiko ene kyo murubiri bwiri tukoiga ngwikenora senchire ngia ringa rieke moya ritkoria nigo tokoboria esuguye muri kitu ikili forenge na sangete negatia bana inchi tigatora tegere birengere byabo torre wiki iga bose onde na ro nyorete tukure na se studio mwake dunyanga gwato sogerie herine tonyara ko batago so asumurubiri bwiri tukoria rero eno mwancho muri ari Bwensoko TV bunere butambere tukuria Jumatano ne tukuri tokoretera ringana rieke moya ritukuria rero asiringana rieke moya nigo tubwate ringana riko rukunga esuguye ine ninki kose abamenyi bwe county ya Kisii bamanyete igoro ringana eri riterio kwane esuguye segusindi ya munando jenje esuguye yabere rigania sende ya rio no twari aba bwate miaka 100 mama yo twera sene esuguye ninki ndo nakumurire teringe esuguye ende ntoki nesuguri gozoro munyama gatogaro koro kwesuguye wana kina akumuri ngo ondo manyete atwera zange esuguye ngentoki abagaka bali abakoronya mama ndeli eteri patata binge esuguye munyama kine esuguri gozenge ntoki egentoke linje nanyala kwa advice esuguri tuno negentokerie kebekereire iguru kebekereire iguru busige esugo bona ikara utingo understand mora sauri miaka ya nere maega ke tingo nyimanya ga kiringana ri wante bidie suguye tingo nyimanya mara suguye tingo limanye kera nje miaka ya nene mekere abantu baramanye ringana ri nabantu abanana esuguye nje tinye manyete reko era abantu be miaka eito ndoko manye esuguye nabagaka bari abakoro barayimanye anje na ariko iwa bagaka bakwatini manyete bori abagaka banana nje tingo manya mondo ra manya ntato mitose mamomi kugora ningambu ya mona Sensoko TV atoretera mangana ega totake kumanyanga esuguye ngentoki ngora ni Sensoko TV ngambu ya mona asoko toretere kwende ega tomanye esuguye ngentoki ebine virengererio vya bananchi higago karibu sana mwake dunyangao mbuya mono Clinton ya soko nga libageriga murigereria ndonsi asore kukwarigania asenseme yigaringana yoke moya rero ringana twari gutakuna gutakuna tubigita asemesa esuguye na igura abange bakwanda ubakabandi batebi nga ngane riri yake gusi ndio turari yumuga kugwate myaka myeyemo ukwege no kuna kutubwenete kurusyo okunga ekigusiye kiri kyabagotu ikine kikiragera ekigusiye kengege ndanda singenjo umuntu kwiburwa gotebana ki ekigusiye nabantu ikiri kyabantu abagotu tibiterere timanye ekigusiye turusie birengerere byo ase amate ekigusiye nabo gitigarite ko bike gusi asingenjo tunaba gusi igato ko rukumo gusi utamanyitike gusi ngirende ko gero rukumo gusi utamanyitike gusi we komanyike gusi umanya kuru kwa umugusi na bange basangira gumwanchu murigeria kero tuteto ire birengerere bya wethera senchera esime namba itu no rochagwa se screen ya 0788 6 maragatana rafu isato omwerio hirindo tumanye aye no maite engane yiga asingenjo narega gukwandre oyo mote birenga ene suguri bori ekebekero oyo ndo tebire oyo no munyama kurende na bangi baganeti komanya ningi mwanchu murigeria nabo gusangana into birengereri byago nabo gwa kesimi nabo gutuma ujumbe kero tukanyite komanya na birengereri byago kurende abana nchi kero baganete kweroberia gusangana into nabo gutubeka bya asenge ncha bangi bateire rieteriga abaramanya nabakorake ereteri suguye nabo rariria se ebitabu buna encengeria wose endabasi tiritoka onyo lento twabere togukwana asomoroberio yobotambe nga ebitabu bibere bigo toramburera emenuga yeke gusi
tekunyarikana biboani eminuga yonsi pili ero yikegusi kurinde ne bitabu bwatoba moyo nginga kena bigukina aso kumenterwa amali tandata iyo ime ne cinjira cyabo kibekwe ase ebitabu ebime bwana bunegeta esuguye ngiche bano tukwane nkisuguye aya no muonchoreriore ugento kendi gyonsi nabera nyarekane chinkokoonia amatoke chinyeni ubonjuri buri bwichinjira ao chiombe niri nyamara yani ko niri chiombe chianga ibikurutu chikamera kendi gyonsi bikerike gokorerwa ubonchoreria ekerengo ngeri gichibese uganeti konyora igoranye kwa buri gitabu ekejisiringi chimisato ekerogo chokeo ni uru monchoreria no ke oni Clinton na ndi chimisato igorinde mbonchoreria ke wakora nukine igokinga igo wakena na kwenda ligwebese iri yawo egitabu ekekero gekoni guchisiringi chimi totebe ibere ochokeo ni chimisato kwanyorire chibese irenga iguru igane elimo irigane elimo gosemie yeye mokwanyora se gitabu eke ubuna bubunda bwa uno monjori na bwako garuki chibese chikwanyora gwitane chiri gwakegura ekero gwakeonia asige songote be profit ne faida wate wa faida kuziende usitebe suguye basi yesuguye ni chibese chiria cheiguru okonyora asokoni egento gwitane riguri gwakegurete di amatoke ngochale Nairobi ga ni chigari nabe kunyarika no nyole litoke ya ule tukurunga chisiringi chimisano na isato liwika Nairobi ya nguna ni chiri bwinye uweti chi esuguye nirenga omoni uri Nairobi anyora chiri guseni isato igo ichibase chietane tiekerengo asege ntokeli kwaonia kurwa seli guri gwake gurira kwamanya gokeonia na esuguye ntararigeria se enchengeri tigatura iguna ari abancho barigeria babwate tutaragendera busio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Iga gukora taraba tayari gusanga na intwe ntochi gusanga ebirengererio ebinge nabananchi kwenti ganda arigeria enchengeri na uranyora ndakerie terio ndirororo na nditumanye inkiri goteba engencho yae goteba nga esuguye nkorengine ari kwandribia egoteba nga faida korenge kine geswahili gesungu yateba nga profit yamana kugandra gotebe gusinga ebitoki ebitumaini igora so ebitumaini tali ebitumaini ebitumaini igora so bonchoreria igo ningana irengeto bonchoreria na kiri umonchoreria nyodre keigoro egento kende nali inganeti kubeka buya Clinton inche naligetie ase enda basi tinali nyora ase nali werete na inde abakaka gete na ikaranste nabo tindamanya gusendira asenje na kwe una kwa na kurwadiri tanganinga nabota ali nyora asenje ko tinyige neti kurende aba bakole to botatibwa bakamanya kulika na barumba igete kuri boania igere buya mono egitabu ngirikirikire no mugaka nemwiri atemba n'abanyangongo banda bangina mbari gikuru kwa umugusi kurusiko gechorire egetinge engote yeri toke obokano neke no elietiri na chite kuri nyora ime kurinde konye na aligure nganyora buna na tebetiwe na indi nabo ririkire igo kamanya boni faide kuri kwesuye naende karo kwanyondire ga ikini gitabu kendi kya gatatu ruche no amiriri ndabate binedwini yangu nyanga nguruko nungani na amalieta igo bono nago kiri kuyunga asenchengeri yeterikire na professor kama na bagaka banda basamwere ni bwate naende na buri bikire igo bwochoka ni ukonde ngoyo bwochoka ni rigati tigatora igwa ebirengererio bya bancho barigeria gaiga. Hello Ensoko TV. Hello, karibu sana ngo tugosanganira. Ndo mashandari kumaro. Nkobori. Mwate Yesu yene faida. Andira toka rindi kwa nyori yose kwa uri no kwa nyori la sare nga twaro kasike kusi. Nuko iya. Riborio rigiya sana gago yote biranye Yesu yene faida. Nuko iya. Utambu ko yunga najete ko ni kurindi bikansamba. Uko iya kuria uko ya nabeko ba ukukwo muriro gose
ugutanyora igento ugutanyora esuguye yase igento kilikwalenge koni utebanga byangi ukunuko ye gusugo sambika butambe nguno nyana bangi nabakoni kibandi kiri watebanga ikibando kiri cyasambite ini nasara. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Yokoraga ngataraba tayari gusanga na intwe negati yebirengererio bya abananchi bagenda gusanga na intwe kurende nare uratake kumanya esuguye neba so bonchori buka senga njumuntu nare uratake gukora gento irinde nera konye ke kurwa segenti tiga ba so bonchori buka asengenjo enjereri uratebe nga Clinton ekero gwa seri gwa kolero yomine bitino seri usengurwa simere mu mwali ngokora to kumubu ekero yasigi swali na bote utapata faida gani ama utafaidika kiaje asiki usita wote banga suguye ki esuguye asiki usiaro to kunyara kuyitumia asenjere ndenga ale usisiko yo bonchuri. Hello Ensoko TV waire karibu sana ngoto gusangana Oyo wasangana Daniel yongaga koru Nyamira ono liswali vyane lileiga mwatebile lieta liefaita nesuguye liende towoja tuwatumekani efaita okay neke usirire ono goserero swahili uyu ubori ribori higago tiyoke niri mataba manga sitari ko yari kanse ayande twebe uno yaburi twakora nereke gima efaida no isakuywa tokoteba kutohoa kwa Kiswahili uko usiringe ile tano nene lige songo kwa litumia Kiswahili usoko usiri lige Swahili kwa litumia usi igote mine tinga use teringa kineke usi ande asengenjo yobo isiru bwito bwo soma mono na kigeko gera twarambali twanyole lige Swahili rirange bwango twalikorera emirimo mono kero omuntu olimanya twasiria liririe kegusi osomo nugoria gwekegusi efaida no ise kuiguse kinege Swahili abora atabi no nene omuntu nga ngajikone kintinya batie profit umaze bono paka na bugusangiro nene omuntu ndamaitenga e profit ne faida usonda atabe ulinde nesuguye asikegusi usonda atabe nga nkanyora asara yose nkanyora asara wali abandi bateba bigansamba nkagia okay tigaturagwa ngakia abananchi bagenda gusanga omwancho mureko gwa Kesimia se studio na bagwa Keirio Girie TV yago na litoko igwana bya ega se studio. Hello Ensoko TV. Uyo angire go Keirio Girie TV ya ko naro likire ujumbe gaiga agoteba nga rieta esuguye riabere rigeni hasende agoteba nga no mwalimu Victor ngare kurwa Nyamonuri Centro umwagamo agoteba nga riabere rigeni kurende ngore ngyo nyara ko bagakonyora obosemi ase engencho yeri eterio tigaturaigwa uyu ngakia agoteba gaiga. Hello Ensoko TV. Hello. Karibu sana nabako Keirio Girie TV yago na litoko igwana ngoto gusangana Njo kwa na Charles Kurunya Sanja. Charles Koska kurware ne TV yago na litora ko igubuya. Keirio nyo gusangana into tumanye engencho yeri eta esugoya na kiori mai. Hello. Sanga ntoko igwete kabisa sangana into. Njago kujali omaguru nya Sanja. Bono. Ndoke boko gosini esuguye. Esuguye bali liye kusika basero liye yakiri ndoli twaja kuliwa. Okay, so you ubodi igago korende korenge ngambo na sangire na intwe gakumiringa niriye kurire atanya kuliwa lingana umurigiriri ono tanya kuiwa ekaro kwali igure tokana ngandiri yake gusi yakwa none itukundiyo muntara amanye kegusi yonsi peke karo kieba nonyora abanyangongo balia elietandilura akwane paka boli ngikina kero kingeje yani nera amanye naendo nyore na boli rigerie kene buna kwa motebi igeke gusi nekene ne mono kubwa buna tumanyite Tigaturagwa uyu ngakia gote bagaiga. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Wairire karibu sana ngoto gusangana Esimi kuru Canada aba murabana bakwa ni ondigi ya mwana mbuka ama igama miguna
wano mtu na sori nyomba na betu ro kumemeza na tige kora vega nda manyiri yete ne gururi gani esugume inganye manyiri yete yesuguje abe kusina ke komusana ari bo sigomanye teke kusina ronta ke tukuri manya kabisa na intenda be como tuna de bionde yete ya mana yembi mono kenera mbuya mono pora seri kuba ngwete yogiria eri kwara. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Ikoranga traba tayari goyo kurendo tebirenga kirobo kimakurende onyorenga mbukura so atara esomi ke gusi. Wana boko sangana into makedu nyanga gutomanyie ase chinkwana chuko kora yo twarigande tirero ase omobayeno na bwo tomanyie somo rubirito botambe bokwena ne bitabu bigende bayasomya senge njomba le babere batatu basangana no yo mintu ikliforenge batabanga inche emyaka yane ne ya igoro liete tinguri manyari oli mubori abagaka bakoro. Tutaragenda guchimuyina siringana ritu tugusanga umu bayeno bwiri tukuri arero nicyo gusaba kwane gucyase abayiburi igali ibinyoro ime kumuranje tiga twasomya abanike gusi tiga tubasomya kugera amatukaya none ni school egeswahili abana bakwana ni school kiri sabume kale twagaitirwe tukwane egesonga se nje twari gukwane kigusima no paka bali barango kigusimi tule komanye imenu yende meao ari ne kigusi twakairuge ndo ku disk twakwane kigusi twakabekere gunjara asengi rero tulikwenda na disk asengi mwana tayo gukwana mu kigusi ne bani school abeti academy gose chi public kigusi inge yobona ka umuyibori kwegeria umwana ona indekero kwigwa kwana ringana elietagite bolebo mukani mubeke buya alimanye buna libwana tukaba elietandira ali bantu banje tukwana mononga embonga dikali emonga wikira bona iga bantu abangira nyona pakano nyana bantu abandi bawuteba embonga nese mili mwibuli agu etigaleria ekera akukabira abana baye endemero iliyayi neri kurukwa ngatali embonga bona yuko wawutebanga embonga yomungina embonga yobugaka bona buna tukunye kuirolera igo bali baitu togukinya ebakumanya seme yikurukwa embonga lakini gwasiririe ekeusi bona boko so ase hugutomanya mubeno bweri tukoritera mubeno bweri tuko tigankwanira abana igo gwate abana ase nginjo ninganjita abana bakejwa asinde lakini njitindi Yesu bono nga umwana omoke nenjo kenyeregania enjoke itukondiro anyori kirete ukorore kuminyoka kurwa somota na esege sicha aminyoka yagenda alirana yage tiri gutimuka bono ekartu kurambura igotogoteba iga nga umwana omoke no muntu utari kutimuka okonyora uri mirimo ryuka onye tari korosiriga riria yensa igagochora onye tari gukarari computer game wari tari konyora chingaki cyo gutimuka riria kera kurara ryuka onye tari bono mupira bagwa ko siniriga ri bakogende igo umwiburia kera ko rumwana wako minyoka tukumita ngai togotegerera ni myaka ya yebo enjire ninga twanjirane enjire ryo korora egento kirasi chingaki kiti igo mwana omoke ni njoke enyeregani ngaigo mwana omoke n'umuntu kuminyoka anali utari gutimuka mancho murengorengi wesemire kurenda sugukorera hokoba yebiro nabo gutumanya enjire ndo mugusia konyagendera kwenyorera chiseme kiga ndo murubirito botambe bokwena na ebitabo tigantu bolirio kaiga likaratasi lya kalengamye ninkola igantu borega bageni inyabiagoro tago nchabweri abageni nabo bakogera ebintu byagorwa ase igotiga tiakuna kurigia eyere nke gose ende bwatende yonsi nonya ninuru onye gotagito inu mubayeno nagotebia kwa igure nobo imebwaye igitabu weke urabono igugache kirikina Kristofa ukemwa kiringi chimi isano resto ne 50 chioka ugwakana gwitira enjira yekerero pay bill gose ATM number ituchokwa ibitabu ni binge birega iga Clinton ekyobwate ko bakone kige kurukwa
nenchengeri yekegusi nereri na beka koboko kuigora eri ndase ngencho na incharo bomaene na maite esubuya ninki kurende gutaka komanya na gwesemia na beke enchengeri na koboko na enyorera nga esubuye ne profit wose faida kine kitabu kirikire na bamanyi bekegusi igekugenda ase chiringi chiri wibere choka ekiamwa bankira oro lakini gekuru kwenda basi igane enchengeri na ndengire kira chigucha asama kuru kwiyita kolenga na uba ukirika buna bararo kibwene oyo mona ntebeti mbaga ndete kuriki kya bagute kuyeruka entukuria ngugo tukuria ime kwamanya chingenjo cyamangana igo ntubwatiriye tari muri dictionary turatabenga dictionary kuru kwencengeria yoka abamba bwatege ko gere kuru kwencengeria bari bandi babwatege ko gere kuru kwenda basi naba bakurike entukuria yabero tugwiti batebire entukuria ngugo tukuria kumanya female circumcision among the Abagusi of Kenya ekene gitabu kigukwanira amangana yo kwarukyo ko bana kinyaruka n'ububi buwaye Abagusi ntubwate ntubalire gati bisa kubiri byanjite gusara omwana umwiseke ekene gitabu kiganeirie abayibuli bamanye bali babwate birengere bibiliya nga wikumwana umunyaruka asagwe kibaunjore bamanye ubube bubwate ne no gusara kumwana umunyaruka Daniel mumanyi mukaya nero turike gitabu ekiga wakonye gisabukyo mu busigo tigana neke mira getu ne chingaki nige ko genda stishilingi chimisano na mebitabu ne binge ntoko bikwana tubikore ndoje chinse cyetu cya tugubire lakini mwancho muri atake komanya kerero na bago sanga na intugitera se inamba yo gukoma inamba yesimi yaito ayi yake no nyambono iga naboko nyoru umuntu agokonye uyo kubwata esimi yo kurende asolyo ragani ko akanira igitabu ekyo igogwaka gwetera igogwaka wetera a pay bill number 7087057 eyo ne a pay bill ene till number insabu kwabira a till number olyo kwa ugwaka na wetera till number igogwaka na gwa till number beka 7087057 balibo gwaka na wetera pay bill 400 2019 account name ulikiri tali ya unokurukwa ujumbe ina bego twikira ibitabu ntwana ne TV bere Clinton ne bire kanye ko gatebe ntwana TV bere ya makuru ku Jeremiah Bosire ubulete nayo nde ogurukwa umungino kurukwa Margaret bongoye nere ntwa mutumirite igitabu kyaye igo nayo nyikuganiti ko so muria uri okugura igitabu tugutumire nabugwa ugwakana gwetera kinjere kibere ebibil nateba igere 400 2019 account name ulikiritalia yao gosetile number 7087057 ibitabu bibire binge ndokunyarukwana kire kemo mende bire chi box ime aka esim 07886666 okole na ibere bono tokora na isatu na bebwe kene na be yoro tabase television ya okulende eya omwelio pimoino olike ibere likalia isatu nuko yakaiga nabo okonyora umuntu umuburi akwerera asubikirana asubwagari nokonyora igitabu kya neriguri bia mono Edwin Nyangagu nawe mwancho murigeria mbuya mono kurende nkorenginga no twikira omwerio Linet Nyambane kurwa se studio ya kabero yarigandria somuruberio bwo omoinori okumanyaria na kiyo kurende Isaac Nyauma no tugocha gochakere Jumatano mukubyo gocha agotabanga tomo manye nyomba mwao wese nyomba mwago Isaac Nyauma sangana into Jumatano yomukubyo mu yatosanga koba yebiro yatubekiri buli ryobo yuje kuryobo oro bwekerekyo tutambuko bura rugwe Linet Nyambane nwale no muganya se studio Miruka Hogaro oyoro mwalimu Olangata West Comprehensive School uchigo sanga igoro yechisemi cha Kenya hase omuroberio bumoinori kurwa sende inche Clinton Ndigi na asiri bagari barongo yane Frida Kirubo oyo otanyara kabaka gwikirana nabo igo no twarengenere Edwin Nyangagu gendra gutwara bwegere bya bemeroberia gendreta sembe yo Nsoko TV.
Ege Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya